Halo guys, jumpa lagi bersama saya di channel Randy Santoso ya. Kali ini saya mau makan sama ampela hati, tahu kuning, sama ini cabai hijau ya. Nih ya. Tahu kuning, cabai hijau sama ampela hati. Kali ini kita pakai ampelanya 2, hatinya 3. Oke, sebelum kita lanjut, jangan lupa di like, komen, share, dan subscribe. Langsung aja kita sikat ini nasinya. Oke, seperti biasa, sebelum makan kita berdoa dulu. Amin. Mari makan teman-teman. Kita coba hatinya dulu ya. Ini untuk kalian nih. Hati dimasak kuning ini, masak pedas, manis, mantap. Mantap, lumayan pedas. Kita susu sama cabai. Maknyos tahu. Oke, langsung aja kita sikat semuanya.